Регион ертӳҫин указӗпе ҫитес ҫула Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ объекта тунӑранпа 80 ҫул ҫитет. Республикӑри районсемпе хуласенче ҫавна май тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ. Шупашкар администрацийӗн вӗренӳ управленийӗ, сӑмахран, ятарлӑ проект хатӗрленӗ. Унпа ҫыхӑннӑ ыйтусене шырав отрячӗсен ертӳҫисем 57-мӗш шкулта пуҫтарӑнса сӳтсе яврӗҫ. Канашлу умӗн хӑнасене музейри экспонатсемпе паллаштарчӗҫ. Кунта салтаксен тумтирӗ, хӗҫ-пӑшал пайӗсем, паттӑрсемпе тыл ӗҫченӗсен ал ҫырӑвӗсемпе сӑнӳкерчӗкӗсем типтерлӗн упранаҫҫӗ. Музейра истори урокӗсем, ветерансемпе тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Ҫамрӑк ӑрӑва мӗн ачаран Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене хисеплеме вӗрентесси, вӗсенче патриотизм туйӑмне аталантарасси пирӗн тӗп тӗллев, теҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Ҫавна тӗпе хурса хулара Сӑр хӳтӗлев чиккин паттӑрла страницисем проект пуҫарнӑ. Шупашкар хулин администрацийӗн вӗрентӳ управленийӗ пуҫарнипе «Героические страницы Сурского рубежа» ятлӑ проект пурнӑҫланать. Ҫак проектӑн тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ вӑл шкул ачисене ҫуллахи каникулта, вӗренӳ ҫулӗнче тӗпчемелли материал пухма условисем туса парасси. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине 1941 ҫулта кӗркунне тума пуҫланӑ. Вӑл тӑшман ҫӗршыва шалалла тапӑнса кӗрессинчен сыхланма кирлӗ пулнӑ. Вӑйпитти арҫынсемпе каччӑсем вӑрҫа тухса кайнӑран окопсене хӗрарӑмсемпе ачасем, ватӑсем чавнӑ. 30-40 градус шартлама сивӗре те ир пуҫласа каҫчен ырми-канми тӑрӑшнӑ. Тылри паттӑрлӑха пула хӳтӗлев чиккине кӗске вӑхӑтра туса пӗтернӗ. Проектпа килӗшӳллӗн шкул ачисем ҫав паллӑ вырӑнсенче шырав ӗҫӗсем ирттерӗҫ, районсенчи тавра пӗлӳҫӗсемпе, ветерансемпе тӗл пулӗҫ. Пӗтӗмпе ҫак ӗҫе тӗп хулари 13 шкул хутшӑнать. Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназин экскурси маршручӗ Куславкка районӗнче иртет. Халь ӗнтӗ чи малтан эпир образовательный экскурсионный маршрут хатӗрлерӗмӗр. Мӗншӗн тесен чи малтан паллашас пулать Козловский районпа, ҫак вырӑнпа. Каярахпа вара эпир атьсемпе паллашма анчах мар, тата та ӗҫлеме, нумайрах тупма, информаци тупма каятпӑр ӗнтӗ. Халь пӗрремӗш тапхӑр вӑл эпир образовательный маршрут шыраса тупнӑ. Ҫавӑнпа та самый памятный вырӑнсене кайса килесшӗн атьсемпе. Каярахпа вара поисковая, наверное, экспедици организовать пулмӗшӗн тесен унта уже шырав ӗҫӗсем пуҫланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та информацине тупатпӑр интернетсенче, мӗншӗн тесен нумай информаци унта та пур. Хальлӗхе отрядсем экспедици ирттермелли вырӑнсене тӗпчеҫҫӗ, интернетра информаци пухаҫҫӗ. Шырав ӗҫне ушкӑнсем ҫитес ҫул кӑна пуҫӑнаҫҫӗ. Шкул ачисем вӑрҫӑ ветеранӗсен тата тыл ӗҫченӗсен асаилӗвӗсене ятарлӑ кӗнекере ҫырса кӑтартма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех чӑваш халӑхӗн паттӑрлӑхӗ пирки видеофильм хатӗрлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.